Membru Parlamentu Nasionál iha esperansa governu dasia sei aplika planu ne'ebé di'ak liu kona-ba jestaun lixu nian. Deputada Virginia Anabelo husi bankada CNRT hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 13 fulan Juñu tinan 2023. Tuir nia, durante ne'e, volume lixu kontinua aumenta beibeik, kuaze iha fatin hotu, iha kapitál Dili, inklui loja xineza sira. Tanba ne'e nia husu ba governu foun mai bele rezolve problema lixu ne'e, liuliu oinsá mak bele jere lixu ho di'ak, tanba lixu ne'e fó impaktu boot tebes ba ema nia saúde no ambiente. Sidade Dili ninia oin ne'e oin seluk de'it. La hanesan tiha ona kapitál ida nasaun ninian. Ne'ebé hanoin governu tuirmai bele haree oinsá para atu jere lixu, oinsá se iha ona planu para atu muda sidade Dili ba iha fatin seluk, hanoin ita tenke hanoin kestaun de lixu ne'e. Iha projetu uluk ida ke governu anteriór halo hanoin, iha tiha hanoin para atu halo jestaun ba lixu, mas depois paradu iha governu tuirmai. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e ita sei bele, governu mai agora sei bele aplika fila fali ou implementa fila fali saida mak sai ona prioridade, liuliu kestaun lixu iha Dili laran. Tanba ita hatene katak lixu nia impaktu ne'e boot tebes ba iha saúde populasaun nian, saúde públika nian. Para mais aumenta tan ho konsiénsia husi populasaun rasik ne'ebé ke mínimu tebes liga ba kestaun lixu ne'e. Nune'e mós deputadu husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati haktuir, governu kria ona jestaun lixu tuir oráriu ne'ebé iha, maibé komunidade sira kontinua la kumpre oráriu ne'ebé iha. Lixu. Buat lixu ne'e iha klasifikasaun ida Dili laran ne'e. Iha lixu ida, lixu komersiál, ida seluk fali lixu doméstiku. Ema ita doméstiku sira mak lixu. Ida komersiál ne'e, komersiante sira, kuandu lori kaixa boboot sira mai, depois bá soe, às vezes la'ós tan iha lixeiru nia fatin. Primeiru, ne'e, ba lixu doméstiku, ne'e mós estabelese tiha ona regras, dehan katak tuku hira to'o tuku hira maka ema bele soe lixu. Ida-ne'e mós la iha obediénsia ida. I depois, tan falta de konsiensializasaun. I depois, ida fali, regra sira estabelesidu, mas ema la fó, la kumpre, oráriu sira, mas ema la kumpre. Koloka nafatin, às vezes, lixu sira-ne'e la koloka iha lixeiru, maibé fatin seluk-seluk de'it. Iha fali fatin ne'ebé sira hanoin katak ema sira rekolla lixu ne'e tenke bá tuir sira-nia uma, ne'e la loos. Tenke tau duni iha lixeiru. Antes ne'e governu anteriór halo ona jestaun lixu no aplika ona loron no oráriu soe lixu nian, inklui polítika zero plástiku iha Timor-Leste, maibé regra hirak-ne'e la implementa ho rigorozu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.